Ekipa study tour husi Austrália hasoru Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi buka hatene situasaun polítika no buka fundus hodi apoia Timor-Leste. Sidadaun australianu na'in 10 liuhusi programa study tour ne'ebé organiza husi Christian Circles Mount, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba situasaun polítika, ekonomia ne'ebé mak Estadu Timor-Leste hasoru. Christian Circles Mount hateten, programa study tour ne'e realiza kada tinan hodi fasilita sidadaun australianu sira ne'ebé iha interese atu hatene kona-ba Timor-Leste nia istória, kultura, situasaun polítika, situasaun ekonómiku no seluk tan. Ha'u tinan-tinan lori ekipa ida ho ema entre ema na'in 8 ho na'in 10 husi Austrália. Ami bolu study tour. Ema australianu sira ne'ebé hakarak hatene kle'an kona-ba Timor-Leste nia istória, kultura, situasaun polítika, situasaun ekonómiku. Entaun, kada vez ami lori ekipa ida mai, Prezidente da Repúblika sempre ho laran di'ak tebetebes fó tempu ba ami-nia ekipa atu ko'alia ho sira, dada lia kona-ba ninia atividade no prioridade sira, no mós fó hanesan pontu de situasaun ida kona-ba polítika, ekonomia no dezafiu sira ne'ebé nasaun enfrenta agora daudaun. Ekipa study tour ne'e mós buka fundu hodi apoia atividade balun iha rai-laran ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu país nian. Ami buka fundus ba projetu ruma ka ba organizasaun ruma. Entaun, tinan hirak liubá, ami buka fundus hodi apoia Fokupers. Tinan seluk ami apoia Alola nia atividade edukasaun kona-ba kankru fetu, naran Haliku, iha Fundasaun Alola. Dala ruma ami apoia projetu sira no atividade sira iha Sala Leitura Xanana Gusmão. Entaun, tinan-tinan projetu sira troka. Entaun, liuhusi lori kolega sira mai iha ne'e, ami konsege fó apoiu natoon ba projetu balun. No kolega sira husi Austrália bele hatene Timor nia situasaun, no fila fali ho kompromisu atu kontinua apoia nasaun nia dezenvolvimentu, bazeia ba ida-idak nia área interese, bele agrikultura, bele turizmu, bele edukasaun. Entaun, tinan ida-ne'e, ami-nia ekipa study tour sei kontribui fundus ba programa edukasaun multilingue, bazeia ba lian inan, ne'ebé atividade ida husi Ministériu Edukasaun. Kada tinan, ekipa study tour ne'e bele hetan fundu kuaze 20.000 to'o 25.000 dolar Austrália, hodi apoia atividade balun iha Timor-Leste. Agostinho da Costa, GMN.